Buah niki ampun banten ya. Mencebur ya, nah. Aduh, Lati, aduh. Fotoin, fotoin. Nah, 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 nih, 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 di atas nak motor nih. Foto. Nah. Masuk, kita bawa ke dalam. Nah, nah, jadi ibu motoin. Ini datang. Orang lah. Nah. Nyaman datang. Iki ampun. Ampun, milih yang dulu. Woi. Men bayang mangku, gen. Iki, gen, kok tuh, deh. Ibu. Ba, mana foto, Dek? Ba? Konden. Eh, konden. Ija, deket nanti nyamuk. Orang buka ini. Sini, nah. Ini orang buka ini. Foto panak nih, foto. Foto. Panak ento ya. Ayo, buka. Nak mau mengeng. Ada, Pak Dek, ngapa gitu, Dek? Ada, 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 ada. Awas, awas. Oh, ini Pak Dek apa moto? Enggak, Bang. Apa itu? Itu apa itu? Eh, ada babi hutan. Itu babi hutan. Babi hutan. Kan ya bisa, ya, jadi main. Sing gigit ya. Oh. Bu. Bu. Mi, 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 ikut, Mi. Mi, kita ke Mi. Satu, dua, gapat. Lebih ngepet. Oh. Krok, krok. Wah, mana dia? Wah, dia. Sing haru pada nak anu, coro maro. Mau digeser langkahnya. Nah, nah, nah. Oh, mana, mana sih? Udah, kami minta satu berdua. Cap cip cup, nah, cap cip cup. Sahananing mala lara roga sebab sandal kering kepancakan. Nunas toya ring Ida Betari Gangga, Ida Betari Danu, Ida Betari Hyang Diri. Ane mangkala rianto wénten kasumpetan mangda kalebur rahayu. kasarengin jero mangku, jero tapakan, jero mataran. Itu yang besar itu, Dek. Itu yang besar. Mau diambil sama dia. Wah, makan dia. Wih. Ji, mana bos kirimnya? Oh. Ini Bang De Arta. Paménten, kénten tonton. Nih, Dek. Ada buka ya, Dek. Ada kuatnya, Dek. Basi. Basi. HP-nya yang ada. Sudah HP-nya. Keplok nasi. Keplok nasi. Napi daging pinunasan sareng sami, rikanjak sareng sami, nglungsur amerta manut swarajakarya, swagina, ayah-ayahan ring jagat sekala, mangda ida setata nuntunang, mangda sareng sami kapaica kenak slamet rahayu rahajeng. Yén sampun sareng sami kénak, séhat, slamet, pastika nglungsur ameta manut swadarmaning ayah-ayahan, dados guru, dados petani, dados wiraswasta, nika pastika élah. Nggih. Mangda prasida Ida mapaica kénak slamet rahayu rahaja. Nika pangaptin titiang, tur maning mangda prasida ngamolihang minakadi rejeki sané malimpah. Yén sampun prasida ngamolihang rejeki sané malimpah, pastika malih rauh pada tangkil ring cokor-cokor Ida Betara. Nah, titiang nglantur matur, nangenin sakadi pangemong pangumpon Pura Dangkayan Prapat Agung, indik puja wali Ida Betara runtuh ring purnamaning kalima. Tur maning purnamaning kalima sané pacang rauh niki ring pinanggal 5 bulan November 2025, jagi karya mamungkah padudusan agung ngenteg lilin. Dumugi astu sareng sami kapaica kénak, rauh ring kapaica rejeki sané malimpah, pastika malih rauh pada tangkil rikalaning karya mamungkah padudusan agung. Nah, nika titiang nangenin sakadi pangempon. Nah, nglantur titiang matur, nah, malih bos rikalaning Ratu Ida Dané rauh ring jero mangku, jagi pacang matilar mapamit saking sajeroning parhyangan. Wénten arsa nglanturang ayat bakti ring Ida Betara Sesuunan, malarapan antuk ngaturang jatu dana punia samatra. Kapidura sampun cemawis ring kotak punia. Janten pisan jatu para semeton Ratu Ida Dané sareng sami, rikalaning runtuh puja walin Ida karya mamungkah padudusan agung, anggén nyangkepang aci-aci lan piranti. Satmaka Ratu Ida Dané sareng ngaturang pangaci ring Ida Betara Sesuunan sané malingga mulya. Inggih, saking titiang wantah menika prasida matur, makakirang panyapén panyanggra titiang dados pangayah ring parhyangan, titiang lusur agung pangampura. Sané mangkin ngiring puputang sembah déwané antuk ngunggahang tangan puyung malih pisan ngaturang parama santi. Nggih, durus. Rahayu, rahayu. Saya sih permisi sih, Pak. Oh. Pak,